Nganyarna polè niyatan tojjhuwân sholawat nariyah. Sè partama, semakin menguatkan iman kita dan cinta kita kepada Allah sarengngan Kanjeng Nabi Muhammad. Ka'dinto tojjhuwân bân niyatan sè partama. Nomor dua, semakin gampang menerima dan mengikuti tuntunan-tuntunan, baik tuntunan ka'dinto dari Allah maupun tuntunan ka'dinto dari Kanjeng Nabi Muhammad, bân tuntunan ka'dinto dari para alim ulama. Nomor tello', bhâkal narèma husnul khotimah. Nomor empat, èsalamettaghi dari malapetaka atau bencana lahir bân batin. Lèma', tercapai semua cita-cita bagus è ka'dinto sadhâjâ umat Islam maupun kaulâ para panjhennengngan sadhâjâ atau masing-masing kita sadhâjâ. Sè palèng pokok nèng ka'dinto para tarètan sè samè molja, orèng bilâ dhâddhi orèng sè ahli sholawat nariyah. Ahli sarengngan pembaca beda. Manabi hanya sekedar pembaca, makè na'-kana' TK onèng maca sholawat nariyah. Tapi ketika ahli baca sholawat nariyah, ponèka èlengkapè kalabân sambungan sè bhâghus. Maca sholawat nariyah ponèka nyambung dâ' Allah, nyambung dâ' Kanjeng Nabi. Jadi ketika maos sholawat nariyah nyambung ka Allah, nyambung dâ' Kanjeng Nabi. Nèka nyamana sholawat panjhennengngan ampon molaè bhâghus bân samporna, atau bisa dikatakan ahli sholawat. Bilâ la orèng panèka ahli sholawat, para tarètan, maka akan ada tanda-tanda dâ' ka abâ' ka'dinto. Bhâkal bâdâ tandhâ-tandhâ ka abâ'. Tandhâ ka abâ' èngghi ponèka sè palèng pokok nèng è lèma' tojjhuwân bân niyatan ghellâ' èngghi ponèka husnul khotimah. Husnul khotimah ponèka èghâressa jhâ' mon ampon èkaandi'â abâ'. Husnul khotimah ka'dinto ampon ada rasa, ada getaran, jhâ' mon pon èkaandi'â abâ'. Dâri ka'dimma rasa dan getaran husnul khotimah ka'dinto? Pertama, sè asalla abâ' awudu karo ghun parlo, asholat sè lèma bâkto, mangkèn bhunten marè kento awudu, marè nyeddhing bân keluarga awudu, bhâtal wudu, wudu polè. Ini tanda daripada nèka sampèyan ampon memasuki husnul khotimah. Sajân bhâghus ka tatangghâ, ibadah sajân baik kepada Allah. Sè asalla abâ' panèka ta' lebur berjamaah, samangkèn lebur sholat berjamaah. Nèka tandhâ sebagian atau getaran daripada tandhâ-tandhâ husnul khotimah. Ka tatangghâ jân bhâghus, ka tarètan sakandhung sajân bhâghus, tarètan antara Islam ka Islam, mukmin ka mukmin sajân bhâghus, nèka tandhâ daripada kaulâ bân panjhennengngan ampon bâdâ neng è tengnga-tengnga husnul khotimah. Dhâddhi, sambungan dâ' ka Allah sajân mapan, sambungan ka Kanjeng Nabi sajân mapan, sambungan ka ghuru sajân mapan, nèka tandhâ sebagian daripada kita ampon menerima husnul khotimah. Sè cè' poko'en para tarètan, husnul khotimah ponèka ma'lè ta' nyèmpang dâri abâ', ma'lè pagghun cekka' ka abâ'. Sè asalla abâ' pegghellân ka orèng, sè asalla abâ' emosiyan ka orèng, buwâng pegghellân ka'dinto, buwâng emosiyan ka'dinto, ma'lè husnul khotimah maso' dâ' kaulâ bân panjhennengngan. Napa husnul khotimah? Husnul khotimah ponèka bhâghus è kemudian hari. Sajân seppo, sajân bhâghus, sajân seppo, sajân mapan pangabdhina dâ' Allah Ta'ala, sajân seppo, sajân saè ibadana ka Allah, sajân senneng alako ibadah ka Allah. Bân ta' lebur dâ' kalakowan-kalakowan ingkar, kalakowan mungkar, kalakowan maksiat, kalakowan sè dhâddhi munafik ka abâ' nèka nyamana husnul khotimah. Dhâddhi ka'dinto kodhu kaandi' abâ'. Dhâddhi saporana para tarètan, mon ghi' abâ' ghi' pegghellân ka tatangghâ, mon ghi' pegghellân ka kanca, Mon ghi' pegghellân ka ghuru, apa polè ka ghuru? Ghânèka ghi' sobung tandhâ husnul khotimah. Conto. Conto, malè bâdâ paddhângnga conto ka'dinto. Conto, sampèyan bâji' ka ana'na orèng. Sampè' ana'na orèng panèka èca'-koca' bân sampèyan, èding-duding kajâr bân sampèyan, patè', cèlèng, korang ajhâr, ta' tao ka atoran. La ghânèka para tarètan ghi' tadâ' tandhâ husnul khotimah. Tadâ' ghânèka ghi'. Karo ghun ghât Islam. Nah, kemma mon karo ghun ghât Islam panèka abâ' ghi' èokom para tarètan, abâ' ghi' èsèksa paghi neng akhèrat. Tapi kalau sudah memiliki husnul khotimah, sobung ampon. Abâ' sè èokoma neng akhèrat pon tadâ', karena neng dhunnya abâ' pon narèma husnul khotimah. Neng kobhurân titelnya husnul khotimah, neng akhèrat titella husnul khotimah. Èpangghi husnul khotimah ka'dinto dâri kalakowanna abâ' dhibi'. Dhâddhi, dâri kalakowanna abâ' dhibi', hindarè emosi ka orèng, hindarè pegghel ka orèng, hindarè bâji'ân ka orèng. Berlatih molaè samangkèn, karena abâ' panèka ampon dhung-kadhung bâdâ neng è shalawat nariyah sè dhâddhi tuntunanna abâ', sè dhâddhi ponapa jhâlârân, sè dhâddhi panalaranna abâ'. Maca shalawat nariyah nalar ka Kanjeng Nabi, nalar ghâllu ka ghuru, nalar ka Kanjeng Nabi, nalar dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan bahkan insya Allah, Allah akan menalarkan bacaan shalawat nariyah ghellâ' dâ' ka sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Latihan, latihan. Jhâ' sampè' emosian ka orèng. Ambu pon, ambu. Pegghellân ka orèng nèka tadâ' artèna. Bâji'ân ka orèng tadâ' artèna. Mukuin salana orèng tadâ' artèna. Bân kita tidak punya hak untuk memukuin orèng. Abâ' panèka ta' andi' hak mukuin kasala'anna orèng, ta' andi' hak mukuin kabhâghusânna orèng. Sè andi' hak mukuin bhâghus bân salana orèng èngghi panèka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tèghâl pon, makè abâ' panèka andi'â buku salèbâr kanto manglè dokumen, cè' panjhennengngan panèka menilai kesalahannya orang, ghânèka tidak ada jalan pengampunan dari Allah Ta'ala. Tèghâl pon, makè sampèyan panèka anilai bhâghus orèng dâri kanto sampè' manglè dokumen, cè' ghânèka napa tadâ' artè moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang punya hak menilai, ampon Allah Ta'ala mencukupkan dâ' duwâ' malaèkat, èngghi panèka malaèkat Atid sarengngan malaèkat Raqib. Nèka pon CCTV-na Allah Ta'ala duwâ' nèka. Raqib, Atid. Raqib nyathet sè bhâghus, Atid nyathet amal jhubâ' dâri kaulâ sampèyan, kennengnganna bâdâ è bâu kangan bân è bâu kacèr. Raqib neng è bâu kangan, Atid neng è bâu kacèr. La ghânèka sè anilai abâ' bân arèna. Ghânèka sè ngoreksi abâ' bân arèna. Mangkana pagghun ètemmo para tarètan. Pagghun èpangghi-pangghi abâ' bâji'ân ka orèng, abâ' pegghellân ka orèng, abâ' cermetan ka orèng, abâ' lebur ka orèng, nèka èpangghi-pangghi sè ngatèla', sè mapaddhâng ghu-lagghu èngghi panèka malaèkat Raqib bân Atid sesuai catatan kita, mulai dari balighin akilin sampè' matè, ghu-lagghu buku kaulâ panjhennengngan bhâkal èparèngaghi onèng sarengngan Allah Ta'ala hasil daripada pencatatan dâri malaèkat duwâ' Raqib sarengngan Atid ka'dinto. Kalamon para tarètan ghu-lagghu neng akhèrat, neng arè kiamat, kalamon buku catatan kaulâ bân panjhennengngan panèka pas ètarèma kalabân tanang sè kacèr, pertanda kaulâ panjhennengngan calaka'. Naudzubillah, nyo'on jhâu dâ' ka Allah. Nyo'on jhâu dâ' ka Allah. Kalamon abâ' panèka ghu-lagghu menerima catatan dari amal perbuatan kita sè ècatet bân malaèkat Raqib Atid narèma kalabân tanang sè kangan, pertanda ka'dinto ampon orèng sè bhâkal èpaso'aghi dâ' ka sowarghâna Allah Ta'ala, yakni orèng sè èpasalamet sarengngan Allah. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan ghu-lagghu narèmaa buku neng akhèrat èpèngkota tanang sè kacèr bân Allah Ta'ala, moghâ-moghâ narèma kalabân tanang sè kangan. Amin ya rabbal alamin. Terus kemudian para tarètan, bilâ abâ' ahli sholawat nariyah, èngghi panèka abâ' ta' bhâkal napa kadhâtengngan bencana malapetaka, baik zahir maupun batin. Ta' bhâkal kadhâtengngan atau kadhâtengngan musibah, sè èkoca'aghi musibah panèka Malapetaka zahir bân batin. Ada malapetaka yang di zahir, ada malapetaka ponèka sè batin. Malapetaka zahir, conto abâ' sakè' malolo. Conto abâ' sapora-sapora, kennèng stroke, kennèng kencing manis, kencing laèn, penyakit dan sebarang sè ra-bârâ' nè. Ini adalah merupakan malapetaka dari Allah Ta'ala. Malapetaka. Lah, kalau orang panèka ahli sholawat, bukan pembaca sholawat, ahli sholawat diamankan, diselamatkan dari penyakit itu, dari bencana zahir. Lebih-lebih bencana batin, para tarètan. Bilâ abâ' ponèka kadâtengan bencana batin, iman keluar dari abâ', iman keluar dari anggota bhâdhân abâ', maka abâ' ponèka bhâkal dhâddhi orèng sè ta' parlo dâ' ka Allah Ta'ala. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Moghâ-moghâ bencana zahir batin ponèka ta' manimpa'a kaulâ panjhennengngan, ta' manimpa'a ana' poto kaulâ bân panjhennengngan, ta' manimpa'a tan-tarètan sè ngèrèng pamaosan sholawat nariyah, baik sè è malem Sennènan maupun sè è malem Rebbhuwân. Moghâ-moghâ rajâ manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.